Cárá go bé an blin gur cá mé teach na Gaeilge an blin is fearr a bhí agam. Dás mé mar gcuine go pásanta. Thug an taithí an chuid muoíne domsa. Dála mé conas pléile gach aine eile tuis go raibh mar a gcónaí pléile daoine conas imeachtaí agrú conas rudí a dhéanamh VCD agus inis agus mé go mar doctor tá an scéil sin cótábhaach dom. Agus na daoine atá ar chomh-iontain, bíonn siad ag ibriú agus ag comhibriú agus ag roinnt smaointí le chéile. Bhí an teach lán le crack chuilíthe. Níoras agus cadamíoch ar siúil gach seachtain, bhí card agus chun garaní anna faoin lá nó chun caint faoin lá. Bhí imeachtaí ar siúil chuilíthe, so bhí tú go nóthach ach ag an am céine bhí na himimeachtaí a bhí tú ag déanamh bhí siad an bríomhar. Bhí béim curtha ar comhaibbrú agus cardas. Ní hé gur raibh béim curtha ar na focail sin ach trí gachad a rud a dhéanamar bhí furin i gceist, bhí taileach i gceist clán a bhí ann do riad. Thug sé seantom búla le muintear Gaeltachta, muintear ar Gaeilge acu agus bhí caint Gaeilge an tamar fad las muoite mo chláán héin a mo chuid cardide. Tá sé simó mar bíon daoine le ceann si ag sa le níor chur maiththugams ar ceann go mún go dtí go danig méid bála clia. Agus bhí an chud rudaí gramhar a faoi sin agus géirí daoine a thuiscin freisin ar fad. Becht tú ag éisteacht le Gaeilge ó áiteanna agsúla agus inis tá taithí agam ar gachéin sa Gaileann agus tá túncar agus sin gan áhar ar do chud Gael na héin agus tá tuiscin níos mó agam ar na daoine ó na háiteanna agsúla ar fud na tíre. Bhínas an soltas ach ag an am céine dála mé anna chuid rudaí. Na rudí a thug mé ó teach an Gaeilge ná an taithí ag obair le fuair láidir agus le fuair maithe. Gillan na commerceáide conas agraíonn tú rudaí, conas dhéanann tú olbhúcháin ar rudaí. Gillan ar nó scill na craoltóireachta, dála mé sa módú le dagar go muinte na scéim agus Gael cultúr daon. An rud éagsúla tain faoi teach na Gaeilge ná sulbhagann tú isteach san óras an tá deire seach an tréála an rud atá cótábhaach agus cabhaíonn an structúr sin le go mór leis an blian os de chóir chuir tú aithne ar gach aine eile agus sin nach rud nach bhí tú le teachar bit eile. Bhí sé ar rinse agam tócha Gaeilge chumada a héal. Bhí mé anna sin a thuirtlum go dtí an ré inniu an is agus táid ag tógáil páistí trí Gaeilge. Inionad duine amháin inis tá cathragin ag leir Gaeilge. Fuinte is mó gúsan a nuair rachlamid sé pelan na gálaistí den drámaíocht thugmuid sin díosí agus teanmhaid mar go daoine sóscoil na éags le. Bhí cardúlam nachrú a deanú Gaeilge mar áhair na bhí deanú beidir fí tuirpalumsa na ra mór an Gaeilge chanig siad siad a gachar na drámaí. Mína saona thu cúgur dú an heil go goscailglasú agus bhuala mar le cúgur tá a chonín i deach na Gaeilge. Tá an chuid cosúlachtaí idir an Gaeilge agus idir an Gaeilge agus bhí sé rééis nascaí aanamh le agus or daithí féin a roinnt le agus is suinte a roinnt le. Seas an focail amháin amach. Seisiún, ní raibh telefísar bheith ghain sa teach ach ní raibh mar riomhbórtha faoi. Tuis go raibh cilbeo agus córa bra agus daoine chana agus an cócrocht agus gacrad san áras an gacalaí ní raibh gá leis riamh. Tháinig an teach na Gaeilge go mórlam tuis go raibh rudí a gcónaí ag toirlint. Ceol bhí ar siúil an Gaeilge bhí á leabhart adring. An rud is fearr dom san águr balla ó bhalla bhí ann agus gur dhéanas cárda úntacha. Tréisle bhína seo smaoinúm ar Gaeilge mar theanga, tus go teangaí agus ceonímar trí Gaeilge. Ceapan go sé antábhaach go dtigann daoine nach ábhraí an Gaeilge agus teangaí. Bhí an bblianas fear de a héal agam go dtí seo a deach na Gaeilge. Tócar go bíon fealsúnach taobh ar teach na Gaeilge ná go bhfuil an Gaeilge beo